Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akatswiri pa nkhani za ndale adzudzula anthu a ndale popitiriza kuchita ndale zonyozana m'malo mokhazikika pa mfundo zachitukuko. Olankhulapo pa nkhani za ndale a Wonderful Mkuche ati potengera kuti andale ena salabadira izi ndikoyenera kuti anthu akhale tcheru. Amkuche ayankhula izi kutsatira kalata yomwe chipani cha DPP chatulutsa yodzudzula zomwe mneneri wa chipani cha MCP Dr. Jesse Kabwera anena kuti a Profesa Peter Mutharika ndi nzika ya mayiko awiri. Mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba wati a Mutharika anabweza kadi yawo ya unzika wa dziko la America yomwe imatchedwa green card pa Chingerezi mchaka cha 2014, koma Dr. Kabwera akufuna kumangonyazisa mtsogoleri wa chipanichi ndi anthu ake poyambitsanso nkhaniyi. Koma Dr. Kabwera ati sangayankhepo pa nkhaniyo kamba kuti wopano akulimbana ndi kugwira ntchito yothandiza kuti masomphenya a chitukuko cha President Dr. Lazarus Chakwera apite patsogolo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.